بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вежарий, йижарий, хьамсара гӀалгӀай. Дала вай къаман а бусалба наха барт цхьа болба. Са цӀи Ислам я, Пастуй ва со. Да, вай массанена вовзаш ва Абадиев Идрис яха саг, цо яь обращени ладийгӀа, цу хьакъехьа сайна ховчох дувца, сайна ховр дувца безам ба са. 1992-ча шера конфликт оал вай цох, цу хана Дала иштта бӀарга дӀаийца, човнаш яь ва со, цу хӀаман тӀа хам бу аз, хоастам бу аз, шукр ду аз, хӀана аьлча Дала сона баьр боккха къахетамах къахетам ба, хӀана аьлча Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, бӀарг ца доаца хинна саго цу хӀаман тӀа са а тохе сабар дой, цунна бекъам ялсмале ба шоана, йоах. ТӀаккха доккха дика хургдац. Дала АллахӀа ше йоах, сай лай зувргва аз, йоах, лазарца. Цо сатохе, йоах, цунна кийчъялаш ялсмале я са. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цун асхьаб хиннав, сахьаб, رضي الله تعالى عنه, яр ясал цун ӀабдуллахӀ ибн Умм Мактум яхаш, бӀарга ца доацаш. Цу ӀабдуллахӀа дийца дуккха хӀамаш да, 16 аят я укх сийдолча Къуръан тӀа ӀабдуллахӀ хьоавеш дена. ТӀаккха доккха дикаш да из, из бахьан долаш оаха сатоха хам бу. Дала са бӀарга дӀаийцачул тӀехьагӀа, الحمد لله, боккха къахетам бир сона. Далла гарга сона эхь хетташ, хӀана аьлча эггара хьалха бӀарга ца доаца саго сийдолча Къуръан Ӏомадар, дешар яхар из доккха хӀама да. Тахан ер Къуръан по таджвиду Ӏодеша аьттув болаш дена, Дала баь къахетам ба. Вай мехка цхьа-шиъ хьужаре хьайийлла бӀарга ца доаца наха по чтению Корана по системе Луи Брайля, из болх беш да тхо, цу чу основатель ва яхаш ва со, преподаватель ва яхаш ва. Цул тӀехьагӀа да РИО деша вагӀаш, на пятом курсе заочно деша вагӀа со, спортах де, дзюдо, шоллагӀа моттиг яхьа из Россе дена. ТӀаккха Дала дезал беннаб сона, Дала дика даьд сона, доккха дукха дика даьд сона Дала дена, цул тӀехьагӀа дена. ХьажцӀа хиннав со, тахан со вовзачарна ховргда дена, сайна хӀама эшаш, дезаш хилча, Даьлага кхайк со. АллахӀа сона денначох кхоачам бу аз, тоъ сона, الحمد لله, хоастам бу аз дена. Цига денз цхьа со дувца воаллар малагӀа дар аьлча, тахан, да, 1992-ча шера площадь Согласия оал вай цига, цхьа гранат тӀа кхы зулам хилар. Нохчо вар из Расул яхаш, Дала цунна къахетам болба, цигара моттиг Дала даькъала йойла цунна, Дала гӀазот къоабал долда цунна. ХӀанз спустя 28 лет къамаьлаш дулденна йоах, хӀанз къамаьл да йоах, цун хьамарагӀа, цун цӀерагӀа цу площада цӀи тилла еза, цо гӀалгӀай нах дуккха спасти деш дена, гранат ӀотӀавижав, цо даь доккха хӀама да яхаш. Дала аз хӀанз ма аллара яхар, цхьаькха яхар, Дала гешт долда цох дена. Цига денз цхьа Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, харц ца ювцаш ший уммата вац йоах. Бакълувш хинна саг, Пайхамара йоах, сай кулг хьалаьца ялсмале юкъе дӀачуваргва аз. Тахан къонах ва яха саг, маӀа ва яха саг дена бакълувш хила веза дена. Из граната саг ӀотӀавижа вац. ХӀана аьлча цига лаьттачарех ва со, цу граната бархӀеш, цу граната шу бӀарг баьккха ва со, контузить даь ва со, со мо, со цкъа новкъостий ба. ТӀаккха тахан цо даь доацаш дола хӀама цунна тӀакхоллаш хилча, из хӀама баккхаллалца жожагӀате бахка беза цунна яхар дена. Тахан цу сага дӀахазача из хӀама деза дац цунна. Ший Даьла наькъа тӀа цхьан тайпара гӀазота вена хургва из, кхоъ ма ва вараш, бакъда аьлча. Цига денз цхьа вайна ха дезар малагӀа да, тахан саго даь доацаш дола хӀама даьд яхар, из харцахьа да, вежарий. Харцахьа да из дена, харцахьа ший уммата вац яхаш хилча кхоачам ба шоана. Тахан из саг ӀотӀавижа хилча яхар аз, логически дӀаийли. 36 саг лазавир цу гранато. БархӀ саг насмерть вир цу гранато дена. ТӀаккха тахан са бӀаргашта, са бата эттинаш из мелкий осколкаш, цхьан бӀаргашта из осколк йоаккхаш дена, из осколкаш дена. ТӀаккха ӀотӀавижа хилча дена, иштта граната, из нах лазабе бацар, боабе бацар. ВаллахӀи яхар аз, биллахӀи яхар аз, таллахӀи яхар аз, из граната ӀотӀа ма вижа вац, ӀотӀа ма вижа вац из граната, доацар ма дувца. Тахан да Абадиев Идрис къамаьл деча хана йоах дена, из граната ӀотӀавижа ца хилар, вай гӀалгӀай къам дац яха къамаьлаш хилар дена. Из фу яхилга да? Укх гӀалгӀай къаман чӀоагӀа къам укх дунен лаьтта кхы дац, другой такой нации нету дена. Тахан денал да вай гӀалгӀай къаман, яхь я вай, эздий да вай, гӀулакх да, майрал да, камаьрша да, къахетаме да, дийца ваг воацаш Ӏадаташ да вай тахан. ТӀаккха вай къам дац яха фу яхилга да? Идрисо дена, АллахӀ раьза хилва цунна дена. Уж Идрис мо бола кагий нах Дала эша ма болба вайна дена. Тахан цо доказывать ду дена. Да гуржашка, да немцо, кхычо, кхычо аьнна дола шераш хьадувцаш, цу хана гӀалгӀа хилар, гӀалгӀай дена термин хилар дена. Тахан вай къам хилар, вай бух хилар, древний вай къам хилар дена. ТӀаккха тахан вай къам дац яхар малав? ВаллахӀи да, вайцул чӀоагӀа къам укх дунен лаьтта кхы да а ма дац. Ӏарбий бувц, кхыбараш бувц, кхыбараш бувц дена. Из бахьан долаш яхар аз тахан, ва нах, يا أيها الناس, иман дилла нах, тахан иман дилла дале, доацар ма дувца. Тахан из гранат спустя 28 лет яхар, тахан фу дагадех аз, мала герой, мала хӀама да из дийна. Ай, дуккха районаш хьаэца, памятник дувгӀа шоашта везе. Герой вий, кхыдар дий, кхыдар дий. Но из мохк бита, къам дита, моттиг йита. ХӀана аьлча, укхаза дар очевидец со ва, со мо кхы а дуккха новкъостий ба дийна. Доацар ма дувца, маӀа сага эхь ма дий тахан дийна. Тахан Дала ма дина дӀададда. Из дина харц дина да йоах, гӀайгӀан дина да йоах, балан цӀа да йоах дина дийна. ТӀаккха тахан укх дунен чу хьай ха йоаккхаш хьона, хьай мохк беш, хьай къам деш ваха, кӀезига ха яккха. Из бахьан долаш, аз фу йоах тахан хьажал, хӀара сага ший-ший дика да, во да, у каждого человека есть свои достатки йоах, недостатки йоах, аз лично дийна, аз Идриса, цун достаткаш бахьан долаш уважать ду аз. ВаллахӀи дийна, цо я обращение ла ма дийхад аз дийна. Цу сага фу деза, мичахьа кхача воалл, паччахь хила воалл, рузкъа деза цунна, фу деза цунна. А уйла яьчул тӀехьагӀа логически ход ба духьа дийна, цунна цхьаккха тайпа хӀама деза, ший мохк беза цунна, ший къам деза цунна, ший къаман воӀ ва из дийна. Къам, ший мохк безар пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, иман дакъа да шоана йоах. Тахан Ӏа цун къамаьл ладийгӀача дийна, да, бордюраш цо ювц гихьан. Светофораш цо ювц, лоамаш цо ювц, пригородни цо ювц, земельный вопрос цо ювц, ший къаман яхь хилар бахьан долаш. Дуккха къам бахьан долаш къахьийгад цу саго. ТӀаккха из ватта, да, Хьамзат ватта, Хизар ватта, ИбрахӀим ватта, Ахьмад ватта, кхывар ватта дийна. Вайна юкъе дийна, уж роликаш йоахаш дийна. Уж цхьацца хӀамаш хьаийца, интернет чу ховш, да, АллахӀ кхерий цу наха дийна. ХӀана аьлча тахан саг бӀехве хала дац дийна. БӀехве. ТӀаккха из бахьан долаш дийна, вай къаман нах, вай уж мо бола историкаш дийна, уж мо яхь йолаш бола кагий нах лорабе беза вай дийна, дукха бац вайша дийна. Цар дийца хьона деррига истори, вай йолаш йола истори дийна, вай древний къам хилар, вай Ӏадат хилар, вай обычай хилар, кхыдар хилар, кхыдар хилар, деррига хьадувц цар дийна. Шоай бух болаш, основани йолаш, АллахӀ раьза хилва царна дийна. Из бахьан долаш, вежарий, я айюхьан-нас, иман дилла нах, кхы а яха дийна. Тахан хьа из гранат дӀаяьннай, из ха дӀаяьннай. АлхьамдулиллахӀ, оаха хоастам бу, лозабаьчар хоастам бу, тхоай Дала денначох хам бу, шукр ду, хӀана аьлча тахан масса долаш да хӀама ший-ший ха йолаш да, лазар вар АллахӀ ва, гуш вар АллахӀ ва, хозаш вар АллахӀ ва, АллахӀа укх дунен чу саг хьакхелла, кхоаба-кхоаба дӀаэца дийна. Вай-м укх дунен чу-м ха яккха хала дац. Цигара моттиг вайна дӀаала хургйолаш да, из моттиг кийчъеш дар вай дийна. Из бахьан долаш, ва нах, тахан пайда доаца къамаьл ца деш дийна, вай вар дийна лоравеш дийна, вай яхь лорадеш, вай къам лорадеш, вай къаман сий лорадеш дийна, хьадаха деза вай. Тахан оаш терко яь хац цо дийна, вай къаман дуккха дийна хьужаренаш хьайийлаш латт. Тахан сийдола Къуръан Ӏомадеш школа хьаьфизаш оал цох. Хоза беркат да вай къам чудоагӀаш, вай къаман наха чудоагӀаш. Дала аьннадале вай хӀама тоалургда, иншааллахӀ, дийна, Даьла къахетам чӀоагӀа ба. Пайхамар хана заман чухь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамарга оалаш хиннад сахьабаш: «Я РасулаллахӀ, хӀо посланник АллахӀа, дий, дӀа лаьтташка дийна крепосташ еш латт цу моастагӀаша, иштта моттигаш еш латт цар». Пайхамар хӀама дергдац оалаш хиннад дийна. ИншааллахӀ, если АллахӀ захочет, дийна, уж моттигаш вай хургья. Дала аьннадале, дехьа яйта, сехьа яйта, кхычахьа яйта, вай моттиг я, иншааллахӀ, Дала ше аьннадале хургья. Даьла къахетам чӀоагӀа ба. Вайна вай къахетаме хуле, АллахӀ вайца къахетаме хургва. Тахан вай хӀама тоалуш латт, тоалургда Дала аьннадале, Дала аьннадале. Цу АллахӀа вайна хьалур дийна, Дала вай иззал майра долаш, денал долаш, яхь йолаш, деррига вай мел дола Ӏадат долаш, вай хьакхеллача, вай фу бехк ба? Вай хӀама лорадергда вай, вай хӀаман тӀехьа сий дергда вай, вежарий. Из бахьан долаш дехар де, боккъал доацар ма дувца. Цу нахага яхаш, къамаьл деш бола нах бий, царга яхар дийна ма дувца. Тахан иззал ха зама яьнначул тӀехьагӀа фу деза? Мичахьа кхача доаккхаш дийна? Мичахьа хьа герой хиннаве, мала герой ва, Далла хьажа герой хуле дийна. Из со кхы вар дийна. Цигара моттиг вай дӀаала хуле, вот из героизм дийна. А ер национализм я, ер героизм яц дийна. Ер да хуле, доккхалле, моттигте, кхыдаре, кхыдаре дийна. Из мел харцахьа да глава лицемера хиннав Ӏабдуллахь бин Убай бин Салул яхаш саг. Даьла моастагӀа дийна. Цун къамаьлаш хиннад уж цу заман чухь дийна. Пайхамара дийна, духьал дӀа а ваха, дӀа Бадр тӀом хинначул тӀехьагӀа: «О посланник АллахӀа, я РасулаллахӀ, иман диллад аз, внешне иман дилла, къайла тийшаболх хьа леладеш дийна. Укх къамах тийшаболхаш ма леладе. Ер къам АллахӀа лорадаьд, лорадергда Дала мукъалехь, хӀана аьлча АллахӀ къахетаме ва, АллахӀ ва укх къаман Ӏадат деннар ва, лоаме еннар ва, еррига хоза еннар ва». ТӀаккха вай хӀама дийна, вай лорадергдар вай. Дала шийца Идрис мо болаш бола кагий нах, вай къаман Дала эшам болба дийна. Дала уж мо бола кагий нах дийна, дукха хилба дийна. Вай истори ховш дийна, вай Ӏадаташ ховш дийна. Уж къамаьл хьакхайкадеш дийна, хьажал, тахан цхьаккха хӀама эшаш вац саг со вовзачох дийна. Цхьаккха хӀама эшаш дийна. Иззал ший болх болаш тахан ший къаман яхь хилара, ший къам, ший мохк хьоабу цо. Да, в 2013 году ХьажцӀа дар тхо, пхиъ незрячий, пхиъ сопровождающий, Хамхой Ӏийсан, Даьла раьза хилва дийна, из бахьан долаш ХьажцӀа хьадар тхо дийна. Цу хана 17 этаж дар тхо дийна. Тхо долча чувена Идрис дийна. Чувена, тхо гест хинна дийна. ХӀама кхоачаш хуле шун, гӀулакх хуле шун, вӀаштӀехьадоале шун дийна. Даьла Идрис, Даьла къахетамца вӀаштӀехьадоал дийна. Да, таваф даьд, сахьи даьд, Муздалифате, Минавате, Минахьа, массанахьа, Арафате, хоза кхоачаш хул дийна. Тхона хьа сага по 100 долларов ахча денна дийна. Идрис, кхоачам ба тхога дийна, ахча да тхога, рузкъа да, сахьи ло дийна. ДӀавахар. Цхьа ха яьлча, кхоалагӀа тхо цӀадоагӀа яхаш, хьа юха хьачувена, Юха ислахь фу хилар шоана, Даьла Ӏадис маслахьат чакхдаьлар тхона. Кхы ахча кховдаш ва из, кхы ус хӀама дезац аз аьлча, ер общий касса шоаш чудоагӀаш хӀама эцаргйоацаш. Из ахча доккха ахча дац. Ну, тахан дийна, из хьавар, из тхоца йистхилар дийна, из иман дакъа дакъа да, из денал хилар да, из яхь хилар да, из ший эздий къонах хилар да, хӀаьта из мо да, зязик юттар вар из туркх волаш саг, из чу ве тхо долаш, тхо долаш, тхоца йистхила дийна. ТӀаккха сона къонахчун дакъа кхет цох. Тахан гӀалат доацаш саг вац, гӀалаташ массарашка да дийна. Ну, тахан ший саг вий, ший къам дезаш, ший мохк безаш дийна, саг ва из дийна. Дала къахетаме волча АллахӀа кхы а дӀа а ху, вай къаман пайдана волаш, хьогара бусалба наха вай къаман беркат дӀа а хьадар долаш дийна, Дала дуккха шерашка воахаволва хьо дийна. Къахетаме волча АллахӀа хьа мо бола кагий нах Дала вай мехка эшам болба дийна. Дукха ба уж Даьла къахетамца. Дала ший барт цхьа болба вай къаман дийна. Дувца дукха дар бакъда аьлча, Дала ший дикаца бекхам болба. Тахан вай гӀалгӀай къамана зулам де вола саг вий, кхыча къаман вале, малагӀа къаман вале, Дала зулам шоашта чудоаккхалда цар дийна. Къахетаме волча АллахӀа вай къаман, гӀалгӀай къаман мудар хилча, тӀакхаьчача вола сага Дала мо долда дийна. Кхы хӀама дац. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.